Í kvöld á stöðu 2 Sindri hittir Láru Kristínu sem búsett í Stokkólmi og í draumastarfinu sínu Hún vöruþróun og raunkaupastjóri hjá einu stærsta og vinsalasta tískuhúsi heims H&M En hún unnið með stórstjörnum á borð við Donatello Versace, Karl Lagerfeld, Sir Jessica Parker og Beckham Þetta var svolítið magnað að labba út á götu sjá fólk með hluti sem að þú hefur gert Á uppleið í kvöld klukkan 20 Stöðu 2, margfalt skemmtilegri Hvenær opnar H&M á Íslandi? Yfir hafið og heim, þá hlegið við störfinum Eimskip, yfir hafið og heim